สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ le naˍ, chaw pawˆ pawˆ ve kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chaw paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ chaw mehˆ kehˬ g'a k'aw leuˉ law k'o le, a loˬ maˇ nawˇ puiˉ mehˍ yaꞈ shawˉ kaꞈ mehˆ kehˬ zuhꞈ kuiˬ peuˬ-a lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi kanˉ te kuiˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ mehˆ kehˬ g'aꞈ hpfuhˆ ve caweh mehˆ aˉ hk'awꞈ baˬ ve law. Daꞈ heꞈ le kaˇ hk'awꞈ teˇ maˬ สำรอง keu-a leh mehˆ k'o kaˇ g'aꞈ maˇ g'a-oˬ. Mehˆ maˇ daꞈ-o ve, ครีเอเตอร์ te ve, โทรศัพท์ nyi jaˇ ve le, kanˉ te คอมพิวเตอร์ awˬ g'euˆ ba ve nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ suhˍ mehˆ caˆ kaꞈ luˬ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu-a laˇ hpehꞈ ve yoˬ teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˍ, YouTube paˇ 215 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Facebook paˇ teˇ peuˬ nyi shaˍ le hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˍ, Facebook paˇ k'ai shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ 303 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui, teˇ hkui law daꞈ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ. Zuhꞈ muiˉ kaꞈ guiˬ-oˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ zuhꞈ muiˉ kaꞈ guiˬ-oˬ mehˍ. Ca dawˇ maˇ taw. Aˉ mehˍ zuhꞈ muiˉ maˇ k'aꞈ la k'o maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ chehˇ k'o-e chi hk'e hpehꞈ ve. Zuhꞈ muiˉ maˇ k'aꞈ la, aˉ mehˍ aˉ le, mvuhˇ hti laˬ paˇ nyi naˍ liꞈ shehˆ naˍ liꞈ htaˇ k'aꞈ la ve leh awˬ le zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'aꞈ k'oˆ maˬ. Chi teˇ nyi haˉ awˬ hk'aw lo le hk'e te leh taˇ vaˇ law k'o zuhꞈ muiˉ guiˬ ve mehˍ. A lo hpehꞈ bawˬ le chaw yaˇ kaꞈ, haꞈ ma kaꞈ, neˉ hui dawˇ law-a ve hk'e le teˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ le dawˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve, nyi ma g'a taˍ ve mehˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, dawˇ-a ve hk'e teˇ hpehꞈ maˇ g'a le teˇ yanˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, chaw pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ laˇ nawˬ hui geh awˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ, hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ e awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ heˆ lawˬ le, hk'a cawˇ e cawˬ maˇ heˆ lawˬ meh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haꞈ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, haꞈ k'aˉ ca maˇ mawˬ ceˇ. Ca maˇ mawˬ yaꞈ puiˉ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ tawˆ leh a ceˇ, tawˆ chehˇ a ve k'oˆ ma. Le tawˆ chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ meh. A tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw pawˆ pawˆ ve kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hpawˇ le le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ meh. Gaˬ la peuˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ te laˇ hpehꞈ ve naˉ. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve meh le, chaw pawˆ pawˆ lo ve awˬ lawn ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Le a sheh htaˇ k'o sa taˇ mawˬ, teˇ hkui maˇ k'awꞈ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ yaꞈ k'o sa taˇ chi kaꞈ hpaw vaꞈ heˍ laˇ k'oˆ ma. Teˇ puiˉ jaˇ. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chaw pawˆ pawˆ lo ve awˬ lawn sa taˇ naˉ le yuˬ ve laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le g'a gaˇ กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve teˇ hpawˇ le le kaꞈ. OK. Kaˇ daꞈ-oˬ le teˇ hpawˇ le le, kaˇ daꞈ-oˬ law k'o taˍ yoˬ mehˍ le. Sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ g'a pon leh teˇ pawˆ. Kaˇ daꞈ le teˇ hpawˇ le le, kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ le. Hello, hello, hello. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw awˉ lawˉ peuˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma meuˇ aꞈ maˇ pawˍ tawˆ la ceˇ. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a nyi hk'awꞈ hk'e tawˆ maˇ kaˆ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Caˇ puiˉ dawˬ puiˉ ve law k'o, chehˇ sha puiˉ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˍ ve aꞈ ceh tiˉ co leh mehˍ ve ceh tiˉ g'aꞈ te ve law k'o le, neˇ hui awˬ to dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ ve naˉ le. Chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o le, nawˬ hui kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi shawˍ caˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ awˬ lawn vaˬ vaiˇ caꞈ le teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ oˬ, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ 10 nyi gaˬ oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 10 ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 10 nyi gaˬ oˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ awˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page paˇ awˬ naˉ le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le Facebook paˇ awˬ peuˬ aˉ law k'o le YouTube paˇ awˬ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh suhˉ awˬ suhˉ nyi hk'a gaˬ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ. Le mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ le aˉ poꞈ maˇ k'oˆ aˉ boˆ teˇ hpaˍ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ le yuˬ tawˆ veu laˇ leh chi huˉ gaˇ ve law k'o haˆ chi huˉ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha lehˬ aˉ k'o le suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ boˆ hpaꞈ teh huˉ gaˇ ve law k'o haˆ yuˬ huˉ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi kaꞈ le mawˇ teˇ hpaˍ nyu e ve k'oˆ ma le mawˇ chi nyu a laˇ k'o awˬ piꞈ nyuˬ ve mehˍ le awˬ piꞈ nyuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ boˆ lehˬ lehˬ aˉ poꞈ lehˬ hawˉ hui g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le mvuhˇ cha lehˬ aˬ htaˇ mvuhˇ cha hk'a dehꞈ yuˬ huˉ mehˍ. Leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law saˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw กรุงเทพ hpawˇ le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw kaꞈ le 60% taˍ leh 70%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% taˍ leh 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40% taˍ leh 60%, ภาคอีสาน hpawˇ 30% taˍ leh 40%, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30% taˍ leh 40%. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 12 nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la ve le 30% taˍ leh 40% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi 13 nyi taˍ leh 15 nyi law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hti k'o k'o naˉ, chi suhˉ k'o k'o naˉ le, yaꞈ nyi suhˉ pawˍ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi 13 nyi taˍ leh le oˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai ve law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ chi teˇ ha pa nyi suhˉ teˇ suhˉ peuˬ la hpawˇ law k'o mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ hui la tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ lehˬ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma pawˍ tawˆ la ve na e ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le 10 ha pa peuˬ la hpawˇ te leh nehˉ hk'awꞈ paˇ 2 ha pa February ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ meh kaˆ jaˇ tuˬ leh a k'oˆ k'o le a nyi hk'awꞈ hk'e taw maˇ kaˆ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ a tcuhˉ kaˆ ve le mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ hk'e taw maˇ kaˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ lawn peuˬ te taw awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh kaꞈ gaˬ la tuˬ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi 13 nyi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ lehˬ k'ai ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ve mehˍ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo 13 nyi 10 ha pa le dawˇ nawˇ le naˉ, ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ lehˬ k'ai ve awˬ nyi yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ le 13 nyi 10 ha pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi le yawˇ a shaꞈ lehˬ k'ai ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te mehˍ. Leh awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le 13 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ suhˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ ve to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo ca nyi ca guiˇ la ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaˇ ehˉ law k'o a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve mvuh ve hpawˇ 135 เซนติเมตร ceˇ. Chaw mawˇ law k'o Chaw mawˇ law k'o a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 13 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ, yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'awˆ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, neˇ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le, neˇ hui awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ le awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ hk'a dehꞈ ca suhˍ guiˇ piˇ le awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ hk'aw mehˉ taˆ la lawˬ le. Chaw mawˇ a teˇ g'aˇ 1000 baꞈ keu laˇ k'oˆ ve maˇ g'a awˬ mawˬ ceˇ, hiˍ puiˉ jaˇ ceˇ. Shu 11 ha pa maˇ k'oˆ le, 11 ha pa le 12 ha pa ceˇ nawˬ sa taˇ hk'a dehꞈ na le. Shu a venˇbaˆ maˇ g'a ca heꞈ htaˇ le nawˬ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a na cehˬ piˇ heꞈ ve mehˍ le. Maˇ heˆ k'o maˇ na cehˬ daꞈ le, shu a venˇbaˆ ca g'aꞈ ca k'o maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ a le, teˇ g'aˇ 1000 baꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw le, 11 ha pa maˇ heˆ mehˍ le, shawˉ 11 ha pa leh 12 ha pa le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve 100 baꞈ ve chaw le, 1 ha pa ve 100 100 peuˬ laˇ htaˇ, maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh piˇ laˇ ve ceˇ, ponˬ laˇ ve 1 ha pa g'a k'ai-oˬ naˉ. Teˇ hpaˍ ce yaˇ ve a ma te ce yaˇ maˇ g'a ve le k'oˆ k'o, nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน ธนาคารพร้อมเพย์ caˇ ve maˇ cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw shu ca maˇ mawˬ leh hpu keu laˇ kuiˬ ca maˇ g'a ve ceˇ. Le hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ. Chaw mawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ 1 ha pa ve 100 baꞈ ve le hpu yuˬ g'a ve naˉ chi ve law k'o, ponˬ laˇ htaˇ 1 ha pa awˬ hk'aw lo g'a caˇ-oˬ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o sa taˇ na k'o hk'aˬ hk'e g'a na ve naˉ le. Hk'e te leh 1 ha pa ve a le, 850 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve chaw, 11 ha pa maˇ heˆ mehˍ le, shawˉ 1 ha pa, 11 ha pa leh 12 ha pa ceˇ. Le hk'a dehꞈ na mehˍ le, sa taˇ na k'o naˉ le hk'a dehꞈ g'a na cehˬ piˇ ve le. Hk'e k'o awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw shu maˇ keu laˇ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ sa taˇ hpaw na ve law k'o, awˬ leh hk'a gaˬ awˬ ti ca g'a htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na le. Oˇ hk'e k'o nawˬ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ naˉ le, maˇ na yaꞈ k'o maˇ k'oˆ yaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, k'awꞈ caˉ leh chi teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'a dehꞈ na mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรคนจน maˇ cawˬ heꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ bon te leh a tcuhˉ chehˇ piˇ a le. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ shu teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh, awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน le, nawˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve law k'o, chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ kaꞈ, ponˬ laˇ htaˇ shu 1 ha pa ve 100 100 hpu htehꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a le. Leh mawˇ pa caˇ tuˬ ve 300 baꞈ ve kaꞈ maˇ g'a. Leh k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo 850 baꞈ hpu mawˇ pa caˇ tuˬ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ na mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ a tcuhˉ chehˇ piˇ a le. บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ meh k'awꞈ keu tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˇ g'a leh, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve le. Nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ maˇ caˇ g'a heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o, maˇ ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ g'a jaw ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu leh teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ hkui tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ le awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le chaw mawˇ chaw kehˉ maˇ k'oˆ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˇ laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, maˇ awˬ ve lehˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo tiˉ kuiˬ laˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui lehˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ leh awˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ taˍ ve law k'o lehˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล gaˇ laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ 11 ha pa htaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o chi lehˬ le นายสิริพงษ์ อัครสกุลเกียรติ le โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี yawˇ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hpfuhˇ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ, แอปเป๋าตัง hk'aw maˇ yehˇ puiˉ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ paˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chaw chi teˇ moˍ awˬ pon naˉ le teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le 11 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le awˬ hk'aˇ gu a ve oˇ hk'e ceˇ mehˍ le. 11 ha pa ceˬ yaˇ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ maˇ maˇ ลงทะเบียน jaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน naˉ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu heh taˍ le awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ chehˇ taˍ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล gaˇ laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui lehˬ shu paˍ shu ma hpehꞈ ve yoˬ le. K'o awˬ lawn k'o nawˬ hui maˇ g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw 13 laˬ 43 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le 1 ha pa ve 300, 300 hpfuhˇ mawˇ g'a pa caˇ laˬ chehˇ awˬ ve leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve 850 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve 1150 baꞈ le g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Chaw 2 ha pa e ceh tiˉ htehꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ taˆ la k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ le รัฐบาล le yawˇ hui htaꞈ caˇ daꞈ laˬ ve le yawˇ hui leh kanˉ hk'a gu daꞈ te daꞈ ve law k'o daꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ caˇ hkehˇ ceh tiˉ g'aꞈ te leh le mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui meh kuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le hpu piˇ laˇ ve htaꞈ tiˉ taˇ ha lehˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hpu piˇ laˇ tiˉ ha lehˬ ve le chi maˇ heˆ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ fawˉ mehˍ ve k'awꞈ hiˍ caˇ ve le. Nawˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ cawˇ ve kaꞈ yawˇ tiˉ k'awꞈ hiˍ caˇ k'ai peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ le meh g'a k'awꞈ keu puiˉ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Shu hpu piˇ laˇ ve htaꞈ tiˉ taˇ ha lehˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน kaꞈ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ meh k'awꞈ keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ pon toˉ k'o daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ pawˆ gaˬ awˬ mehˍ le. บัตรคนจน meh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ na laˇ ve le. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o teꞈ chiˉ awˬ lawn sa taˇ maˇ kaˇ heꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo ve kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ gu a ve 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh baꞈ te ve awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ มติ ครม. le 29 nyi ve awˬ hk'aw lo ve liꞈ hk'aˇ suh naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le baꞈ teˇ hpaˍ te piˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le, baꞈ te la maˇ jaˇ ve le chi teˇ pawˆ naˍ baꞈ te lehˬ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ceˇ mehˍ, mehˍ shehˆ awˬ ceˇ mehˍ le ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ le baꞈ te tuˬ ve awˬ meh keu la taˍ ve naˉ คำร้อง te loꞈ la taˍ ve 10599 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui piˇ k'ai peuˬ ve 9891 g'aˇ ceˇ. Le mehˍ shehˆ hpawˇ piˇ k'ai peuˬ ve naˉ. Hk'e te leh เมืองฟ้า ceˇ mehˍ le naˍ baꞈ nyi le mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ te ve awˬ lawn te loꞈ la taˍ ve le hk'e k'o lawˬ loꞈ la taˍ ve 8918 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ k'ai peuˬ ve 6995 g'aˇ teˇ heꞈ ceˇ. Naˍ baꞈ shehˆ le อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ ceˇ. Naˍ baꞈ awˇ le อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ mehˍ. Naˍ baꞈ ngaˇ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ ceˇ. Chi ve lehˬ le naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve ceh mehˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ te ve awˬ lawn naˉ le awˬ lawn te loꞈ la taˍ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve naˉ naˍ baꞈ teˇ chi awˬ mehˍ shehˆ awˬ ceˇ haiˇ awˬ lawn ceˇ le naˍ baꞈ nyiˇ เมืองฟ้า awˬ ceˇ neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o มติ ครม. hk'a suhˍ naˉ le vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo nyiˇ moˍ cawˬ ve le teˇ hpaˍ law k'o baꞈ tehˬ ma g'a k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ baꞈ tehˬ ma maˇ g'a ve law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve le baꞈ teˇ hpaˍ g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 600 pa hk'a gaˬ le มติ ครม. chi ve le yehˇ k'ai g'a heꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ วันชาติจีน k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu yehˇ ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le tawˆ la leh hpu yehˇ ve naˉ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ le awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ nyi le วันชาติจีน k'oˆ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hpu yehˇ la ve naˉ le hpu yehˇ tawˆ la ve naˉ 13 laˬ yuˬ a ceˇ. 13 laˬ yuˬ a k'o ngaˬ hui Htaiˇ hpu hk'aˬ ma ma ca k'ai hehˇ le. Ngaˬ hui ve 1 baꞈ yawˇ hui 5 baꞈ g'a ve mehˍ le Hehˆ paˍ hpu le Htaiˇ hpu 5 baꞈ g'a vuiˬ ve le Hehˆ paˍ hpu 1 baꞈ ve a naˉ Htaiˇ hpu 5 baꞈ g'a vuiˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ mawˇ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hpu caw yehˇ k'ai laˇ ve chaw le Hehˆ paˍ ve hpu naˉ le 13 laˬ yuˬ a ceˇ le. Yaꞈ nyi chaw Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve lawˬ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ nyi k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ. Chi beuꞈ chi mawˇ cheuˬ jaˇ mehˍ. Chaw yaˇ laꞈ sheh chiˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ awˬ suhˍ caˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ caˉ piˇ g'a heꞈ ve dawˇ a nyi le. Cheuˬ jaˇ le chi beuꞈ ve mawˇ le saˍ leuˉ leh kaꞈ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ ve le chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le haꞈ shaˉ leh na e piˇ g'a ve le hk'e k'o yawˇ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai ve naˉ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui le สถาบันสุขภาพ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yawˇ hui maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ le chi nyi tehˆ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a leh yawˇ hui a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le cuˇ caˇ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le haꞈ shaˉ leh na e leh a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ ve เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve ceˇ. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma ponˬ laˬ taˉ htaˇ le 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui maˇ le a naˍ hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na e leh a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ. A loˬ le Australia mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve chaw cuˇ nehˬ diˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Le hk'e k'o Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh awˬ kaˬ le cuˇ nehˬ diˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ law ceˇ mehˍ le maˇ ve naˉ le peuˬ aˉ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ le, a ma k'oˆ le tawˍ mluˇ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Oˇ hpawˇ naˉ le Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ tawˍ mluˇ maꞈ hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma law k'o cuˇ nehˬ diˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Le hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve nyi, peuˬ laˬ taˍ ve le teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le maˇ le a naˍ hpehꞈ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le. A naˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve a k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ daꞈ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le caˉ htaꞈ caˉ pehˍ piˇ daꞈ k'ai g'a leh awˬ naˉ le miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le haꞈ shaˉ leh na-e g'a k'o a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ le awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le nawˬ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve le hk'e te leh na-e ve เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la-oˬ law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpehˇ ve naˉ le hawˉ paˍ teˇ hpaˍ law k'o naˉ dawˬ paˍ law k'o kaꞈ haˆ tawˍ piˇ haˆ haꞈ shaˉ piˇ ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw laiˉ g'aˇ le g'a dawˬ leh awˬ yeꞈ caˇ awˬ ve naˉ le awˬ yeꞈ k'oˆ a laˇ ve chaw hpaˆ haˍ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ yeꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le taˇ caˇ lawˇ nyi le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te ceˇ le. Naˆ tsuhˇ te k'o, na k'o naˉ le awˬ yeꞈ caˇ e la k'oˆ gaˇ ve naˉ le naˆ tsuhˇ te k'ai te la k'o le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le taˇ caˇ lawˇ nyi mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le mvuhˇ awˬ mehˇ hiꞈ a hpeuˇ mui a teˇ taw hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ chaw le kanˉ ga caˇ la ve kanˉ pa leh le ตม. maˇ k'awꞈ hto ve naˉ le maˇ hto ve htaꞈ pa taw le ตม. leh taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ hpeh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le kanˉ ga caˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh loꞈ laꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o shu fawˉ mehˍ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ neˉ hui maˇ g'a hkanˍ le. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui leh hk'aw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve law k'o, shu ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ gaˇ k'o piˇ laˇ le, a piˇ laˇ gaˇ k'o te aˉ laˬ-oˬ le, shu aˉ piˇ laˇ k'o kaꞈ, ca naˬ ca gawˬ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ te leh loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la ve law k'o, teꞈ chiˉ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Naˬ la gawˬ la kaꞈ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a le. Nawˬ hui htaꞈ le shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh kaꞈ maˇ g'a te maˇ g'a fawˉ mehˍ guiˇ naˉ le awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te loꞈ la ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le nawˬ hui a uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ la ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo chehˇ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ neˉ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu 1000 baꞈ ve le, 15 daꞈ leh hpu 1000 baꞈ 15 daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ g'a suh ve law mehˍ. A loˬ, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ lawn g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu chi kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ tcuhˉ caꞈ ca tsuhˇ piˇ tuˬ maˇ heˆ law le. Awˬ lawn k'o chi teˇ lawn chi awˬ naˉ, oˇ ve chi k'oˆ ma awˬ viˉ ma ve awˬ hpawˇ le, awˬ nyi ma le, awˬ nyi ma, awˬ miˇ ma ve awˬ nyi ma dawˆ pehˍ ve ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ viˉ ma chaw hpu 1000 baꞈ cha ve jeˬ ca ca hk'awꞈ e leh ceˇ k'oˆ ma le, awˬ viˉ ma hpawˇ chi naˉ le beuꞈ jaˇ leh, yawˇ geh awˬ hpu ca ca hk'awꞈ la leh naˉ le, awˬ miˇ ma ve awˬ nyi ma yawˇ hui geh awˬ hpu ca ca hk'awꞈ la leh beuꞈ jaˇ leh, aˉ htaw yuˬ leh chaw ve ceˇ le po htoˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ lehˬ, aˉ htiꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ juˇ keu leh laiˉ g'oꞈ g'a tawˇ kuiˬ ve ceˇ mehˍ. Hpu 1000 baꞈ ve aꞈ htaꞈ pa taw le, nyi ma haw nyi ma vaiˇ leh aˬ laˬ hk'e kaꞈ a shaꞈ kaꞈ g'a suh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu chiˇ daꞈ ve chi kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ paˆ hpu chiˇ ngaˬ daꞈ ve chi kaꞈ, awˬ leh meuˇ law k'o awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi daꞈ jaˇ ve kaꞈ le, awˬ leh meuˇ law k'o caˇ paˍ hpehꞈ la ve le. Hpu ca chiˇ la htaˇ k'o, tawˇ mehˍ jaˇ ceˇ, tawˇ nyu shaˉ nyu le. Ca ca hk'awꞈ e k'o e, yawˇ mawˇ yuˬ caˇ leh yawˇ geh ca lawˬ caˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. K'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le, hpu chiˇ hpu ngaˬ daꞈ ve kaꞈ le awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ law k'o, hpu chiˇ hpu ngaˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, neˇ hui ve a shaꞈ kaꞈ g'a sho la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, a lo yaꞈ puiˉ mehˍ mehˆ suhˍ hk'aw awˬ ma naˍ loꞈ e laˇ k'oˆ ma le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ hpehꞈ ve le mehˆ suhˍ hk'aw awˬ ma naˍ loꞈ e laˇ ve teˇ hk'e heˍ mehˍ le, mehˆ kaꞈ maˇ cehˬ-oˬ le, mehˆ suhˍ hk'aw awˬ ma naˍ loꞈ e laˇ leh mehˆ suhˍ hpehꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e le hk'e k'o teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ teˇ hkui k'o caweh le chi teˇ law awˬ lawn k'o a tcuhˉ zuhˬ mehˍ le, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te loˍ la leh teˇ naˍ laˇ ve le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le shawˉ awˬ lawn k'o kaꞈ รองนายกรัฐมนตรี le ธรรมนัส naˉ le yawˇ nuˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ haiˇ awˬ naˍ kuˉ g'awˬ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ mui caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ nyi leh le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ca mawˬ daꞈ leh pa haˉ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na la tuˬ yoˬ ceˇ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le รองนายกรัฐมนตรี naˉ le นายธรรมนัส le peuˬ aˉ leh kaꞈ นายกรัฐมนตรี law k'o shawˉ pawˍ lehˬ ปัตตานี สงขลา hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ k'ai leh ca ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh miˬ tcuhˉ hpawˇ law k'o kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le chehˇ maˇ g'a kanˉ maˇ g'a te caˇ haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ paˆ awˬ kaꞈ nyi leh le ca ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. G'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Law k'o laꞈ caˉ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ gaˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laiˉ law k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ leh jeˬ chiˆ leh jeˬ daꞈ hawˍ g'a tuˬ naˉ le laꞈ caˉ taˍ leh maˇ g'a yaꞈ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ gu leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui miˬ tcuhˉ hpawˇ maˇ yaꞈ daꞈ caw jaw k'oˆ kaꞈ le maꞈ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la puiˉ ve lawˬ le. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ law k'o maꞈ bawˆ ve le maˇ taˍ haˉ naˉ le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpehˇ ce piˇ law k'oˆ ma, a loˍ chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ k'awꞈ meh jaˇ meh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve lehˬ le maꞈ bawˆ daꞈ ve tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ le. Mvuhˇmiˬ ve kanˉ te paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ meh. Leh le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 17 nyi taˍ leh 19 nyi miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve sehˆ pawˆ teˇ pawˆ le teˇ kawꞈ teˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui mawˇ hawˇ gaˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la hpehꞈ heˆ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ meh keu awˬ ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui maˇ ca hpfuhˇ g'awˆ chehˇ awˬ teˇ hkuˇ le te lawˆ ve aꞈ 30000 baꞈ teˇ hkuˇ law k'o 1500 baꞈ awˉ lawˉ g'a keu a laˇ heˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ chiˇ awˬ meh meh leh te hawˇ puiˉ ve maˇ k'oˆ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ hawˇ g'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le ca hawˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui awˬ ti leuˉ a heˆ le a ciˉ leuˉ a heˆ meh le a laˬ hk'e 50 lawˆ hk'e ca leuˉ a heˆ ve hehˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw le awˬ meh haˆ keu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mawˇ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve ceˇ mawˇ hawˇ paˍ awˬ moˍ hk'aw naˉ teˇ hpaˍ law k'o le mawˇ hpfuhˇ hawˇ pawˇ ve le hawˇ pawˇ ve htaꞈ pa taw shu teˇ hpaˍ k'awꞈ hawˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mawˇ hawˇ caˇ ve kaꞈ ca ya ban k'oˆ ve g'a cawˬ ve meh. Le hk'e k'o mawˇ hawˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ le nawˬ ve hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ, pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Shu ve aꞈ kaꞈ nyi leh g'a teh ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le pawˇ pawˇ lehˬ hk'e taw taw taˇ te baˬ laˇ ceˇ le. Hk'e k'o laꞈ meuˇ chaw le awˬ yanˇ yehˇ maw ve ceˇ mehˍ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ hawˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu naˉ le maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ la ve law k'o kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ tehꞈ kaꞈ taˇ te le, hk'aˆ jaˇ kaꞈ taˇ te, cawˇ lawꞈ keu lawꞈ ve awˬ hk'aw lo teh leh le, hawˇ k'ai mehˍ le. Shu shehˆ ha hawˇ a le, nawˬ teˇ ha hawˇ k'o, shu shehˆ ha hawˇ a paˍ hawˇ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o g'a na g'a daꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui mawˇ hawˇ caˇ ve kaꞈ awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve awˬ daꞈ ve mehˍ le. Buiˇshaˆaˉnaˆ cawˬ ve aꞈ kehˉ awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve awˬ daꞈ ve mehˍ le. Mawˇ hawˇ caˇ taˇ kaꞈ te kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ hpfuhˇ kaꞈ le shu ve aꞈ kaꞈ nyi le, nawˬ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ taˇ te le, hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ taˇ te le, awˬ kaꞈ lehˉ lo cawˇ daꞈ cawˇ lawꞈ keu lawꞈ-e ve awˬ hk'aw lo hawˆ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o shu kaꞈ nawˬ geh awˬ vuiˬ la ve le, hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ shu maˇ vuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hawˇ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ law k'o kaꞈ, awˬ kaꞈ awˬ nu ve saiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ hawˇ g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo le mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ caˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ hpfuhˇ naˉ le cawˇ lawꞈ keu lawꞈ ve awˬ hk'aw lo teh leh hawˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ lawn taˍ loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ k'oˆ ma le. Teˇ hpaˍ nyi hk'awꞈ paˇ awˬ mawˇ pawˇ pawˇ lehˬ te hawˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui hawˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve le, awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ tehꞈ k'o te maˇ g'a. Yawˇ hui kaꞈ laꞈ meuˇ hpfuhˇ awˬ puiˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, Laˇ hu k'oˆ ve awˬ hk'aw lo neˇ hui maˇ haꞈ daꞈ k'o a shu neˇ hui htaꞈ haꞈ la tuˬ le. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ mehˍ. Leh le hpehˇ yaw bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ ca laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo chi teˇ hkui meh ngaˇ maˬ gaˬ-oˬ le, zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ meh, zuhꞈ meuˇ maˇ k'aꞈ la leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la ve teˇ hinˉ hkawꞈ a g'aˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ suhˍ ha k'awˇ chi awˇ g'aˇ chehˇ a ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A lo chi teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ to le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve teˇ ha puiˇ seˇ maˇ k'ai k'oˆ ma le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo suhˍ chi hk'e ceh teˇ k'ai ve k'oˆ ma. A meh zuhꞈ meuˇ maˇ k'aꞈ leh yaꞈ puiˉ chi teˇ hkui zuhꞈ meuˇ k'awꞈ juˇ laˇ ve maˇ hpehꞈ-oˬ le. A miˍ ba k'awꞈ te laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ yaw kaꞈ zuhꞈ meuˇ k'ai yoˬ chehˇ le. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ awˬ hkawꞈ nyi ngaˬ awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o, คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te taˆ laˇ le, awˬ bon awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn k'o, na k'o na ve ceh tcuhˉ taˇ te laˇ le, awˬ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ piˇ laˇ. คลิปวิดีโอ te taˆ ve awˬ bon cawˬ ve, sa taˇ hpehˇ taˆ ve chaw shu tcuhˉ caꞈ maˇ te, aˬ ma te le k'oˆ k'o shu na paˍ maˇ maˇ ve le, sa taˇ k'o shu maˇ na gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ sa taˇ na ve chaw lehˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi leh le, neˇ hui awˬ to neˇ hui gu heh gu faˍ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te taˆ laˇ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu leh awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ maˇ hpehꞈ-oˬ le, zuhꞈ meuˇ juˬ mehˆ huˆ yoˬ ceˇ, mawꞈ k'aw maˇ jehˇ kaꞈ mehˆ suhˍ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok paˇ awˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te taˆ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ.